thïn. Panda tuɔl. Wun miɔɔr rɔ̈u cïn en thiin. Ka thiin. Acie jam këdï. Ë cɔl. Raan muɔɔr cɔl ŋa? Cɔl Aduɔl Gak. Aduɔl Gak. Ku nɔŋ raan dä kac ke yï? Cɔl Kuɔl Manyaŋ, an, cɔl Ayäu. Kuɔl Manyaŋ? Ka cï bï a. An, cɔl Rɛ̈t Cek. Rɛ̈t Cek ko? Rɛ̈t Cek. Nɔŋ nɔm nɔk. Nɔŋ nɔm nɔk. Nɔŋ ka kɔk thii. Nɔŋ dhuɔth thii kɔk kac tɛ̈n. Kënë ka ɣɔc thɔn. Raan ke ma tuŋ bï raan dɔ ciëën. Wën ke lum Arabia. Yɔ̈k juɔ̈r ŋö? Atënoi. Akuɔi. Akuɔi lɔŋ ŋö? Akuɔi lɔŋ ŋö? Akuɔi luɛl. Yeah. Apiɛth man yen we dɔm ye ba yende. Ya rut thiëëdï. Wala kɔc tɔ̈ wuti. Ka jɔ nyaai kënë yï nɔm. Ŋa ja wït arëët tɛ̈n we yic tɛ̈n. Abï raan jɔ looi mɔny Amboro. Kɔn ayaŋ ke kënë. Awoi man ë däk kënë. Kɔn ayo dua kɔl ke looi. Kɔc tɛ̈n. Ayen apath.